moi je vais devoir dormir avec elle alors qu'elle ronfle. Grave, grave, grave. Oh, attendez. Mon gars il souille, il fait dodo, mon amour de ma vie. Bonjour ma vie d'amour que j'aime. C'est ma poupette. Mon fils. Et de un qui fait dodo. Il est 2 h du matin et j'arrive pas à dormir parce que ma grand-mère elle ronfle. Au secours. Comme par hasard elle s'arrête. Quand je vais me mettre au lit elle va reprendre.